Bohong nih. Kalau bohong tadi ketar. Belah lo. Ya, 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 ya. Hah, mah. Mana? Mana kalau kamu ada? Goloknya. Goloknya hilang. Lah golok gua diketekin. Hebat banget dia. Wah, curang lu main ketekan lo. Jangan lupa dicocol YouTube-nya Palang Kutu Gentar. Take control. Dit, Bang, kalau masuk beri salam dong. Bang, maaf kate bang. Bukannya saya kena Naik mau beri nunduk salam nih. bang. Naik. Saya mau nyari apa jalan aja ke bang. Ah, baik bang. Kalau emang perkenan aja, saya, ini nggak usah baru. sama rombongan kagak berkenan dia ya bang. Baik bang, saya ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu tandanya orang Islam. Burung dari di atas papan, dia nongkrong makan di tape. Siapa ini sudah ada di depan? Bang Selaki baru nyampe. Tukang jamu anjing kenceng bang. Pelan di pinggir batu. Oh jadi ada bisa laki baru datang. Tolong bang bukain pintu. Enak aja lo kira gua batu lo buka-buka pintu aja. Bang, makan ketupat di tengah hari jangan lupa sumur tahunya. Kata salah nih rombongan datang kemarin tahu apa maksud dan tujuannya. Oh jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Betul bang. Bang ambil korek nyalin pelita, pelita terang di malam hari. Kalau bang hantar kok adinda yang kan cinta, berarti bang Ali yang selalu mengejar kemari. Tuh, lu kenapa lu? Lantaran siapa? Bang Adinda yang cakep. Pak Adinda. Iya. Ikan gabus, ikan rawe di burung desa Demas banyak yang panggil. Maksudnya? Bagus lo bertanya. Wah Adinda di sini ada tiga. Oh. Bang. Bentar. Kalau lo masuk dari depan Jalan Mekasari Raya ada Pak Adinda tetangga lo batu. Bukan. Bukan. Adinda yang cakep. Tenang, nih di belakang komplek ada Adinda baru aja lulus SD. PH, bukan itu. Bukan itu juga. Adinda yang nama babenya. Nah, Aduh, nanya nih Bang Arya. tanya bukan itu. Oh Bang Arya, nama babe dari Pak Adinda siapa Bang Arya? Kiai Haji Abdul Hakim Muslim. Wah, cakep nih sih. Ini sih gua kagak bisa tentukin apa Benar kagak. di sini. Benar di sini enak aja masak aja ya lo. Barangan kembang putih kembang setaman pun salah banyak adurinya. Hati Pak Adinda di dalam belum berkenan kalau belum dapat poin salah buat dirinya. Salah Lah iya. Bang, bikin sabuk dari kulit kelapa bisa emas mahal harganya. Coba abang sabuk minta apa? Kok gue sebelum emas mahalnya. Nanti keluarga kita gede kali. Bang, keluarga di sini nggak gila harta. Yang dimasuk sama keluarga sini udah luping dari Tangerang kedipin mati cari ratu. Pasak kuping lo biar terangnya hadapin dulu Pak Adinda punya palang pintu. Udah ini kamu sana paling pintu. Palang pintu. Orang pinjam bagaimana masih bongkar? Lu pengen tahu? Iya. Ngapain satu mer? Gelas bang. Itu gelas. Lu kasih tahu yang namanya palang pintu. Apa? Palang pintu. Gua abang pengen tahu namanya palang pintu. Iya. Hah? Bang, abang tahu dalamnya rawe, abang kudu tahu kali seman. Maksudnya? Kalau abang emang pengen tahu ayo jaware, nih ayo buka tiket permain. Coba apa dia? Musik. Bro, tadi enak nih Bang Arya nih. Musiknya enak banget, kelawatan. Masa ke ketapang monyet? Ganti. Apaan, Bang? Ah, kangen band. Yang mana tuh? Jangan pernah kayak gitu. Pasang. Cukup, Pak. Ini main di komplek, aspalnya keras. Lama mau sebentar dibayar gocap gua nih. Yang begitu gue juga apa? Ada lo. Lurus bukan sembarang lurus. Betul. Lurusnya bangun bisa membangun. Ini jurus bukan sembarang jurus. Jurus gua kalau punya palang pintu. Cocok. Kasih Pak. Kasih tahu. Iya. Oh, jadi abang palang dadanya? Iya. Gua ini palang pintu. Oh, palang. Bukan palang dana. Abang mau palang pintu, mau palang dada, palang kereta, ayo patah-patahin. Maksudnya? Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Coba. Musrik. Musik. Oh, udah ganti, Bang. Namanya depan Pak Kiai nih. Oh iya. Cukup. Kalau mau banyak ngomongnya. Gimana? Palang pintu gentar. Udah bilang, Bang Arya. Bang Arya pengen masak. Masuk. Buset. Hah? Pengen masuk? Ntar dulu dulu. Eh Bang, asal lu tahu ya Bang ya. Hah? Dulu rawa tempatnya angker. Maksud lo? Sekarang jadi tempat pemancingan. Maksudnya? Bang, kalau bawa jawara yang teker jangan kayak orang cacingan. Salah bawa jawab. Bang, emang benar dulunya rawa sekarang tempat pemancingan. Bang, pemancingannya ada di Kalipas. Oh begitu. Biar kata gua jawara kayak cacingan. Nih, tadi di kompleks ini pada baik nasir. Yang mana? Lo pembokat depan. Bukan depan bangga lu. Sembarangan Eh di sini aja. gonggo di sono gonggo gonggo hitam jangan abang matiin. Maksudnya, Bang? Abang jago, saya lebih jago mendingan kita berantem buat ngebuktiin. Bang, dari mana datang cinta kalau bukan dari mati turun ke hati? Cakep lo. Ini hari gue sampai kita bang, kita buktiin siapa yang bakal mati. Bukan main. Eh, Sekarang gue mau nanya sama lu. apa tuh? Desta dulu kayaknya gue apa nyolot banget sih. Sebenarnya mau nikah sama sih? Bang Arya. Bang Arya. Iya. Ah, Bang Arya berantem lawan gua. Waduh. Lah PA. Hah? Lah gua dibayar. Eh Bang Arya udah rapi, biar ayah yang nalangin. Oh jadi lu yang nalangin? Iya. Tadi perasaan gue. Taruh apaan? Lu main dah, gue tabukin mu dari kemarin. Buat apa langsung keluar 100 ribuan? Alhamdulillah. Kanan ke kiri. Nggak hebat juga pipi lu bisa keluarin duit. Lepuk duit Lu kasih pipi gua teh. Kita lagi pikirin nih Pak Lurah. Pikirin ntar. Gor, bukan bapak Gor. Apa? Lu cepet ngasih berapa Gor? Iya. Muka gua penyok. Itu baru set oplan aja. Lah pelan lah. Tempelin. Ngomong dong. Nah, malah Bilas, nakal. Bel, bilas, Bel. Bilas, bilas kan lu bisa ngebilas. Enak aja. Lu kebalesnya ke gua, Pak. Gua bukan apa Bang, kita badannya sama. Sama. Yang mukanya gua anjing. Eh, yang ngomong dari pagi gua. Buset dah. Di Bang Aceh Eh bang, permak dong. buah mangga matengnya gelantungan, jadi dimakan enak rasanya. Maksudnya? Bang Arya gantengnya nggak ketulungan, ditunggu sawerannya. Tenang aja, Pak Kiai lagi ngodok kantong. Oh, mau nyawer? Enggak. Jatuh. Bapak Kiai bicara. Awas. Awas. Ini mata lo dikit Gor, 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 gor. Mata gua udah kecok, ini kecok beneran nih, Gor. Eh, Lu Lu takut amat. ini sumpah nih beneran nih kecolokan nih. Ah, kelamaan lo. Hah! Masuk. Takut. Tenang aja. Takut lo. Begitu gua lo. Gitu dong. Wih, hebat, hebat. Balik, balik. Lagi sampai juga mau beneran. Di bar gocap somplak tangan. Tenang aja. Tenang aja. Enggak ada BPJS. Ada. Eh tenang. Bilang. KJP. Ada apaan tuh KJP? Kartu jaminan palang pintu beres. Ini sedimen palang pintu. Nah, Kalau kali kemudian Betawi, naboknya bombongan. gimana? Kalau walaupun kita marah sama orang, yang namanya main palang pintu, nabok bombong. Gua malah begini. Lah, Tangan doang yang bunyi. Oh, emang kayak gimana? Nih, gua malah dulu nih. Tak. Tuh, begitu. Masa begini? Nyontoin nggak boleh. Nyontoin dong kagak boleh. Nggak boleh begitu. Bener nih, sumpah nih gua dari kemarin mainnya beneran mulu. Lawan bang. Minggir. Eh, gua peringatin lagi sama lo. Udah bilang ada di Pamulang, tapi sayang patah kakinya. Kalau apa-apa Adinda kagak bisa dibawa pulang, potong kepala lo bakal gantinya. Apa lo bilang? Hei, koceh aja lo kayak burung kutilang. Gua Adinda di sini lo bawa pulang terbatang leher lo yang mau hilang. Waduh, gua. Buah kadang-kadang gua biji akal. Pohon padi. emas. Lo gondrong bukannya pendekar, kalau mandi jarang keramas. Eh, bener kata lo, pohon padi berwarna emas, kelapa puan di tanah kusir. Biar kata nih, Mael Cemong mandi jarang keramas, perempuan banyak yang naksir. Eh, perempuan yang mana? Eh, paling enak rokok Ji Samsu. Rokok Ji Samsu, rokok kretek. Mana ada anak perawan yang nafsu, nah mukanya bau ketek. Muka bau ketek, ketek bau muka. Eh, bener kata Iwan Fals, jangan takut sama serdadu, serdadu senjatanya belati. Maksudnya? Laksana ayam lo jago, gue jago menurut Jadi, emosi, saya kalau udah emosi begini. Oh, kan main. Saking emosinya. Semangat ya. Semangat. Malu-maluin gua aja. Kenapa? Lah gua. Kenapa gua? Abel sampai kalah, gua mah tar dulu. Lagi gua. Ya. Aduh. Eh, ini mukaku. Eh, aku tak melihat. Mungkin aja kemarin. Aku tak melihat. Patahin bang, patahin. Aku gelap. Eh, aku malu. Gua balik kemarin. Nih. Ini mantap. Nah, kan jalan tuh enak tuh. Enak nih gua kasih. Aku kasih. Pecah nih. Ini. Wah. Coba tuh, bagus saya begini kau jangan sakit tangan gua. Kalau berkelahi tangan jangan digantung. Beneran nih. Kalau bohong tadi ketar. Belah loh. Ya. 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 Hah, Mana kalau mana? Gua boloknya. Goloknya hilang. Lah golok gua diketekin. Hebat banget dia. Wah, curang main ketekan lo. Lah gua belajar sama Pak Kiai berapa tahun gua? Ngapain Oh, bang? lama. Hah? Belajar ngaji. Belajar alif. Gua kagak tamat-tamat. Gua sundul. Nah, makanya ini bisa gua ketekin. Ada bacaannya gua mah. Begitu. Eh. Apaan lo? Mana Bang Arya yang mana? Itu yang datang. Bang Arya. Bang Arya dari mana? Dari Depok. Depok ke Cimanggis nggak ada semeter kalau di peta, Bang. Ada peta. Ada peta. Kalau jalan lumayan lah, gua tadi jemput orang aja sebentaran 20 menit. Nah. Alhamdulillah, wa syukurillah nggak boleh tambahin lagi lah. 20.000. Oh, kemarin orang mati mau megang duit mau. Soalnya megang duit mati. Gua serem juga orang megang duit mati. Ah, ngomong mulu. Diam. Diam. Kering. Tadi tepak tebok, berdua. Gua matiin orang nih. Waduh, jangan. Lah iya. Ya. Ya. Kabur lu. Ayo. Kalau udah beneran jangan kabur. Ini penghulu dia datang aja nih Kang Tekken nih. Abang lu sama ini. Ini sebenarnya abang ipar ini sama adik. Lah lu pengen ngomong pengen gua bacok beneran lu. Ya abang ipar diem aja. Kan di rumah abang ipar kalau di sini musuh. Banyak. Oh, bapak penghulu udah datang. Udah. Tenang. Gua hatiin yarin dia Kalau bisa. tanah buat gua semua. Hah. Ya. Nah, lu. Ini. Ini gua adik ipar lu. Adik ipar lu pegang. Adik ipar lu. Gatel gua gatel. Matiin. Boleh ada lu buat gua. Mana yang jago-jagonya lagi? Yang jagonya mana? Lu diem aja sih lu. Apaan Apa bang? yang jagonya? Bang, kalau abang nyari jago, ayo mundur bang. Kalau abang nyari yang ganteng, ayo maju bang. Buset, yang begini ganteng. Iya. Muka dempak begini ganteng. Bang, lu dengerin, guys. Ini pengantin dari kecil, ya gua rawatin, udah gede pengen rebut, enak aja. Emang abang capeknya? Lu dengerin nih bang. Iya. Mampang di Palu, Oh begitu. jangan lupa. Bilangin juragan lu bang ya, nggak gampang dapetin mantan gua bang. Waduh, bang ini katanya mantannya. Mantan apaan lu? Mantan Mantannya apa? dempak bener. Tau gue mantan tukang sampah. Eh gulali gula Jawa mik tek tek ayam penyet ego geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Mau pantas sih bewokan. Mampal banyak Cinanya, Oh begitu. Tanjung Duren banyak Betawinya bang. Eh baju merah sampai namanya, udah biji patat. Oh jadi berkelahi di sini pakai nama. Iya, enak aja. Eh lu kenalin nama gua Bang Ikron Mas Abi orang yang ganteng mata yang jeli. Eh musuh kagak ya cari tapi kalau ada pantangan buat lari. Eh, hebat juga kamu lari. Gimana mau lari banyak rombongan. Sekarang begini aja bang, jangan bacot, jangan narik cerita. Ya. Ayo tong-tong kayu cembe, di tiga pasang. Oh begitu. Yo, tonton rame-rame nih dua, jago benjang. Jangan maju aja. Siap, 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 siap. Awas ada ke kamera. Oh, bener nih, Nah, wah dia ngambil. Lu kalau duit cepet banget. Banget tuh kalau duit tuh. Gua punya merah, gua punya biru. Nah, iya, ayo. Lu punya apa tadi? Awas jangan aku toyo lu. Hei! Lu ngapain minum lu? Hebat juga lu Bang kalau kursi diambil. Awas. Jadi kita kawin Bang Arya. Doang deh. Gimana bang? Apa yang udah boleh masuk ke rumah saya bang? Soal masuk mah soal gampang bang. Zulhijjah di bulan haji banyak anak perawan dikawinin. Gua denger-denger rombongan lu bisa ngaji bang. Buat syarat terakhir coba dong lu bawain. Bang, paling enak gue bikin. Apalagi kalau dicobain. Jangan kata-kata sini ngaji semalam suntuk yang dilakonin. Coba bang, kita pengen dengerin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. ولقد تصفى صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تدق كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم من كرم الأهلك سبقا وأوساهم بالمؤمنين علما ورقا. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana bang? Masalah berkelahi saya udah latihan ya. Masalah baca sikit ngaji abang juga udah dengerin. Apa masih ada syarat-syarat yang lainnya bang? Cukup deh bang. Gue cuma bilang makan lenong di pasar Jumat, makanlah saya duduk bersini. Abang rombongan datang dengan segala hormat kita terima dengan tangan terbuka. Lagi nih bang, ikan patin dalam keranjang mau dibawa rasanya berat. Kita doain kedua pengantin jodoh rezekinya panjang dari dunia sampai akhirat. Bareng abang masuk bang kalau begitu bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya marhaban ya nur al-aini marhaban jazal husaini marhaban marhaban. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love.